Мин Андал Хаас бастакы күнүгэр, кулун тутар бастакы күнүгэр 1949 сыллаахха төрөөбүт. Төрөөбүт алааһым Биэ Күөлэ диэн. Онно кыһын от сиэн кыстаан олордохторуна төрөөбүт эбиппин Алтан балыыһатыгар киирэн уонна онно тахсан кииним түһэн мин ол дойдуну билигин бар суох бэйэм кииним түспүт дойдута диэн ааттыыбын. 57 сыллаахха нулевой кылааска Хатаҕай орто орто оскуолатыгар киирэн үөрэххэ аан бастаан участоктан киирбит киһи электричество уоту диэни билбэт, радио диэни билбэт киһи киирэн мин түҥ-таҥ буолбуппун өйдүүбүн. Дьэ ордук гынаммын мин ити аҕам Андреев Алекс Евсей Федорович диэн дэ буччу киһи эбит аны санаатах. Биир сайын мин 5 саастаахпар 19 тайаҥа өлөрөн турар. Ону биһиги убайбынан ыйдьа артыым-ыйаптыын бараммыт сыарҕалаах оҕуһунан таһар этибит. Ол тугун тайаҕын этин мин утуктаан эрэй боҕону көрөрбүн өйдүүбүн онно. Онтон ийэм буоллаҕына Анастасия Петровна диэн үйэлээх сааһар мин өйдүүрбүнэн наар ас астааччынан үлэлээбитэ. Пиэрмэҕэ сайылыкка кэрийэ сылдьан наар биһиги түүн сэппэрээтэр эрийэллэрин ону өйдүүбүн уонна кинилэр кэпсээннэринэн буоллаҕына күүгэннээх биэдэрэлэр оттолоругар олорон эрэ мин сөмүйэбинэн үүт күүгэнин баһа-баһа сиирбин кэпсииллэр этэ. Тоҕо гынаммыт биһи тохсуо буолан бииргэ төрөөбүттэрбит. Дигинэ мин үһүс оҕобун. Бастакы уолбут. Инньэ гынаммыт туох диэхпиний оччоттон даҕаны ол биэһэн түөрт биэһэн биэс сыллардаахха даҕаны хайда эрэ олох оннук үчүгэй бурдук ханаабата ханаабат эбиппит. Билигин санаатахха хайда эрэ эдьиийим аах бурдук тардар тыастара уону бурдук көтүтэргэ туох тыала аҕалан үһүттэрэллэрэ билиҥээҥҥэ дылы өйбөр баар. Аны хаастаххына ол күндүк таһыгар олорон эрэ мин үһүүрээччибин тыала аҕараммын. Оччоҕуна бурдук ыраастыылларыгар онно түһэрэллэр уонна ону кутаннар кэриилээннэр ону хатаран миэлиҥсэһэ киллэрэллэр Хатаҕайга. Биһи буоллаҕына учаастакка олорор буоллахпыт. Дьэ ол гынан баран аны дьэ ол төрдүс кылааһы Хатаҕай оскуолатыгар бүтэрэн 61-2 сылларга аны бэһис кылааска Бүтэйдээх оскуолатыгар киирбитим. Онно киирэн Хатаҕайга оскуолаҕа өйдөөх үчүгэйдик үөрэммит курдук саныыбын даҕаны Бүтэйдээх оскуолатыгар киирэн иккис сыл хааламмын чиҥэритинэн бараммын бэһис кылааска Онтон билигин анаатахпына ол чиҥэппитим тордук курдук эбит. Онтон Өйдөөх үчүгэйдик үөрэнэн оскуолабын 68 сыллаахха бүтэрбитим. Ол үөрэнэ сылдьаммын тохсус онус кылааска өссө Бүтэйдээх оскуолатын хомсомуоскай тэрилтэтин иккис сэкирэтээрэ этим. Аны туран дьэ билигин кэлэн туох кистэлэй үҥкүүһүт, битииһит боҕо миинэ суох кэнсиэр буолбат этэ. Миинэ суох күрэхтэһии буолбат этэ. Мин хаас хайаҥарга күрэхтэһэр этибит биһиги. Ону биһи кылаастан биһи сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммын Мэҥэ Хаҥалас оройуонун сборнай хамаандатыгар оҕо киэнигэр баар эбит. Нагородов Федор Федорович диэн билигин суох уонна Кремясова Екатерина диэн билигин баар уонна мин буоламмыт сэттис кылаастан онус кылааска дылы үс сыл ол Мэҥэ Хаҥалас сборнайыгар сылдьыбыппыт инньэ гынан эрдээҕин онтон астынабын билигин. Дьэ ордук ыллаан туойан бүтэрэн бараммыт аны 68 сыллаахха оскуоланы бүтэрээччитин аны консерватория туттарааччы буоллум. Свердловскай киэнэ туттаран бараммын оҕолор элбэхтэр этэ, ырыаһыттар бөҕө буоллаҕа дии. Мин даҕаны тыаҕа ыллаһар курдук этим даҕаны онно киирэммин. Музыкальная школа үөрэххэ киир, ол кэнниттэн туттарсаа диэбиттэрэ. Онтон таххан бардаам дии, ол гынан Оннук таххаммын ол кыһыныгар аны Хатаҕайга кулууп сэбиэдиссэйинэн үлэлээт. Кулууп сэбиэдиссэйэ диэн оччолорго сэбиэдиссэй диэн ааттыыллар. Кулуубу дьэ туохтааһын. Онно ол дьэ үҥкүүнү-битиини баҕас олох тэрийэн тэрийэр этим. Уонна оччолорго туох да уопута үөнэ суох киһи дьэ ол. Ноговыстана Мария диэн эдьиийдээхпинэн, библиотекарь эдьиийдээхпинэн кини көмөтүнэн дьэ күрэхтэһии боҕоҕо, ырыа-тойук боҕоҕо кыттыһан иһин үлэбин этэҥҥэ туораан 69 сыллаахха туохха Щепкиҥҥэ туттарсан төрдүс киһинэ киирбитим. Мин иннибэр Степана Ефим, ким Сиипсэп Степан, Бурнаһов Бааска уонна мин төрдүс киһи. Уонна сорохторун сыыйталаабыттар гынан баран, күһүнүгэр киһи тиийбэккэ ол дьоннору төттөрү ыҥыран ыланнар илдьэ барбыппыт. Инньэ гынан Үүрбэ түөрт буоламмыт Москваҕа Щепкиҥҥэ үөрэммиппит. Наһаа үчүгэй, били санаатахха сүрдээх саамай дьоллоох, саамай эдэр, саамай кэрэ, саамай ону-маны билиэх, көрүөх сылларым эбиттэр уонна оннук билэҕим да буолуо. Ону биһигини буоллаҕына аны үөрэппиттэрэ билигин ити Бороновы диэн киинэҕэ оонньуур Борис Владимирович Клюев. Оччолорго кини дьиҥинэн миигиттэн, миигиттэн биэс эрэ сылах эбит. Уонна онно уже үөрэҕин бүтэрэн Малый театрга үлэлии сылдьар артыыс этэ. Онно Харченко Сергей Васильевич диэн «Освобождение» диэн киинэҕэ Батутин генералы оонньообут артыыс үөрэппитэ эмиэ биһигини. Аны художественнай руководитель буоллаҕына Михаил Николаевич Гладков диэн профессор бу саха культураны үтүөлээх деятелэ. Үрдээх үчүгэй хас даҕаны студияны үөрэппит буолан олох бэйэлэрин оҕолорун курдук ханыыллар этэ ол учууталларбыт. Аны Люция Константиновна Рожина диэн биһигини саха тылыгар онно советник быһыытынан үөрэтээччи быһыытынан дьыбыта. Оҕордук гынаммыт сүүрбэкки буолан бүтэрэн кэлэммит биһи манна кэлбиппитигэр аҥаардаан сорохпутун Ньурбаҕа сорохпутун бу Саха театрыгар хаалларбыттар. Мин Ньурба театрыгар тиксибитим. Ол онно барбыппын улаханнык оччолорго эдэр сылдьан олох даҕаны үчүгэй курдук саныыр этим. Онно тиийэн ол хаҥа сэргэх дойдуну көрөн истэн үчүгэй баҕайы. Ол курдук гынаммыт биһи онно гостиницаҕа олороммут да үчүгэйдик үлэлээбит. Аны санаатахха оччолорго 66 сыллаахха бүтэрбит оҕолор бэйэлэрэ даҕаны эдэрдэр эбит. Уонна онуоха эбии биһи кэлэммит эбиллэммит 11 киһи эбиллэн туох даҕаны күүс боҕо буолбуппут. Икки хамаанданан гастролга сылдьар этибит. Ол Ньурба театрын туһунан этэрбин буоллаҕына, олох хайдах даҕаны мин бар-суох күөгүһэр күнүм, хаамай эдэр сааһым, хаамай үчүгэй доҕотторум, үчүгэй куһаҕан доҕотторум бары ол Ньурба театрыгар бааллар этэ. Уонна Ньурба театрыгар үлэлээбитим үчүгэйэ диэн онно кэргэннэнэн алта оҕолонон билигин ити эдэр оҕолорго этиэхпин баҕарабын мин бу киһи театрга үлэлиир киһи хайаатар даҕаны үлэлиир буоллаҕына бастакы күнүттэн ыла ол үлэлиирин өйүгэр-санаатыгар тутан күннээҕинэн сылдьыбакка сыаллаах хадааччылаах үлэлиэхтээх эбит. Биһи мин ол оҕо сылдьан оннук санаабат этибит. Биһиги таах күннээҕинэн сылдьар курдук санааммын мин бириэмэбин элбэҕи таах сүүйтэрбиппин дии саныыбын. Ол да буоллар ол кэлин оҕолонон элбэх оҕолонон бараммын дьэ онтуойбун наверстайдаан кэрэтиһэн баарбынан суохпунан оонньоон Мин Ньурба театрыгар хаамайтан табыллыбытым диэн этэр буоллаам дии билигин. Ким диэн күтүөт диэн Иннокентий Семенов туга баар этэ спектакль. Онно күтүөт уолу оонньообутум. Ол буоллаҕына дьэ иһээччи иһээри гыммыт уол тэрилтэҕэ үлэлиирин туһунан ол онно кини ол оннук маннык буруйа оннук маннык мунньахха этиллэрэ саҥарыллара ол бу туһунан этэ онно ирдээҕин хайда эрэ бэйэм бэйэм сүрэхпэр ыттараммын ирдээ дьүөрдүк билигин санаатахпына оонньуур этим дьиҥнээх баай курдук саныыбын бэйэм бэйэбин буруйданар курдук саныыр этим уонна Иккис испиктээкилим буоллаҕына ким Амма Аччыгыйа иһитин быстыыта диэҥҥэ Бүөтүр Ньукулаев диэн киһини оонньообутум оруолу онну эмиэ сүрдээҕин испэр киллэрэн мин дьиҥинэн олох сибилигин эттэхпинэ туох даҕаны герой любовник даҕаны туора трагедияҕа оонньооччу даҕаны туох да буолбатахпын мин боростуой. Кыаммат-түгэммэт муккук-таккык киһини оонньуур эбиппин. Ол миэхэ бассар эбит дии саныыбын билигин эттэ. Ордук уонна буоллаҕына туох диэхпиний биир хаамай тугум ол үлэлиир бириэмэбэр хаамай тугум диэн баар 84 тыллаахха хоту дойдуга гастролу бырадьыырбыт. Ону баран иһэммит манна биир байыспыт сүтэх хаала куоракка миигин хаалаҥҥын ол киһини булан бар диэн баран дьоннорум көтө хаалбыттара куоракка туохха Муомаҕа. Ону мин дьэ илдьэ барааччы буолаары ол киһибин көрдөөн булан хойутаан тиийэн баран ол Муомаҕа тиийбиппэр буоллаҕына дьэ кэпсээн боҕо күтүөт Күтүөттэрэ куоракка үтэх хаалбыт үһү диэн кэпсээн тарҕаммыт, ону аны ол мин тиийбиппэр аны ол сүппүт күтүөт кэлбит үһү диэн аны кэпсэтэллэр үһү. Инньэ гынан ол оонньуубутун, ол киэһэ оонньуурбутугар дьэ барыта ол сонуна буолла. Бу сүппүт күтүөттэри болорор сүппүт киһи быһыйда диэн ону. Ону мин хайдах эрэ наһаа испэр ылынаммын оонньооммун ити бэйэм хараҕым уута таххыбытым бэйэм да өйдөөбөккө хаалбытым. Ону Анарааҥҥы көрөн олорооччуларым туохтан эбитэ буолла эмиэ орохтоох харахтарын уура ыҥтаххаллар. Ону ол мин буоллаҕына дьиҥнээх бэйэм ол куоракка хаайтаран көрүлээн кэлбэтэх киһи курдук хананаммын онно Дээҕин уйадыйан оонньообутум ол иһин буоллаҕына. Дьон сөбүлээбиттэр эбит ону хасыарда Атын өнүгэр Уус туохха сайылык диэҥҥэ көтүөхтээх этибит, ону ол били Муома Рикардырумна кастыматын туга хоһоонньута оҕонньор кэлэн миигин тутан ылан баран этэ дьэ сүппүт күтүөт аны үтүмэ билигин Дьоҥҥун кытта эһэрит онно-манна барыман иһи уолаттар бу уонна сөмүлүөт кэлэрэ, бөртөлүөт кэлэрэ хибилиин кэлэр, хибилиин кэлбэт буолан хаалар эбэтэр хибилиин кэлбэт тураннар хибилиин кэлэн бара хаалар онон олох туохтаан тутуһа сылдьын диэн кэлэн сүбэлээн ахан турар. Ону санаабытым. Онтуобу кыдьык Ол сөмөлүөппүт, бөртөлүөппүт оннук сүрдээх уот ылар курдук кэлэн барар эбит. Икки чүөчэбит онно хаала хаалбыттара. Маҕаһыыҥҥа барбыттар, ону ол кэтэспэккэлэр ол туохтар бөртөлүөттэр таһаҕаспытын сүттүлэр, бэйэбитин симэтилээн ээстилэр даҕаны көтө хааллылар. Инньэ гынаммыт икки чүөчэтэ уох бараммыт онно дьэ эмиэ айах бириэмэҕэ туохтаан бараммыт үчүгэй буолбут. Профессияҕа сайдыбыппын эбиппин дии саныыгын дуо? Уонна билиҥҥи кэмҥэ төрөөбүтүм буоллар, билиҥҥи төрөөбүтүм буоллар, артыыс идэтин талыаҥ этэ дуо? Билигин билигин төрөөбүтүм буоллар, бу кэмнэргэ төрөөбүтүм буоллар, хайдах буолуом эбитэ буоллар, олох гынан баран син биир ити сыанаттан олох туохтаах Сыанаттан арахсыбатах киһи курдук сананабын. Кыра эрдэхпинэ биһи улахан эдьиийбит Зина диэн туохтан күүһүт, ырыаһыт буола кини буоллаҕына биһини наар Араанайдаан таҥыннара-таҥыннара дьэ ырыа ол Ханна сырыттын хара баран диэн ырыаны сотору-сотору ол ону ыллатан дьэ сорбуту сордуур этэ. Ол иһин буоллаҕына сотору-сотору бэйэбит оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт ол быыстанан туохтанан Дьоммутугар оонньуу көрдөрөммүт, наар онон дьарыктанар этибит, туохпут да эбитэ буолла. Онон буоллаҕына хайда эрэ ол билигин даҕаны төрөөбүтүм буоллар иһин биир театрга театрга сыһыаннаах киһи буолуох эбиппин быһыылаах. Уонна туох диэхпиний, билигин оҕолорбуттан ол саамай кыра кыыһым ырыаһытынан ырыаһыт даҕаны Кэлин бу туохтаабат оҕолонон иҥин дьарыктаммат буолан тэйээри гынна быһыылаах. Хайдах эмэ гынан чугаһатар киһи дьиҥинэн ырыа куолаһынан игин ырыатынан үрдээҕин бассар. Ордук уонна буоллаҕына алта оҕолоохпун, уон сиэннээхпин. Инньэ гынан Икки бэйэбит биһи кэргэмминээн Октябрина Алексеевналыын 16 киһини бу Саха сиригэр биэрэн турабыт. Өссө даҕаны билигин кэлэллэрэ буолуо. Эттиэ. Аны туран киинэҕэ 16 киинэҕэ уһулуннум. Уонна Дьэ, уопсайынан киинэҕэ уһулларын наһаа оннук үчүгэй эбит дии санаабаппын. Театрга бу утарыта көстөн олорон киһи киһини кытта кэпсэтэн, оонньоон, киһи ирэйиттэн хараҕыттан көрөн оонньоон туохтуурбутун ордук санааҕа астык. Онтон киинэҕэ буоллаҕына биирдэ оонньоотун даҕаны онон туойгун ол эргитэ сылдьаллар буоллаҕа дии. Ол оонньооһуҥҥун холобура хайдах түбэһэриттэн оттон театрга буоллаҕына күн аайы атыннык оонньуоххун сөп, күн аайы тупсарыаххын сөп. Онон театр миэхэ чугас киинэтээҕэр. Үлэлии сылдьар театр туһунан. Билигин үлэлии сылдьар үүнэр көлүөнэ театрын туһунан улахан драматическай театр Мин Мин буллаана Ньурба театрыгар 27 сыл үлэлээн бараммын түөрт оҕом манна үөрэххэ киирбиттэрэ. Аны туран онно олорор сирдэрэ уох буолан игин чэ муор-туор буолбуттар иһин ыксааммын театрбын быраҕан манна көһө кэлбиппит биһиги. Уонна манна ол Ньурбаҕа атыылаабыт дьиэбит хаччытыгар дьиэ атыылаһаммыт. Онтон манна олороммут ол оҕолорбутун дьэ үөрэттэрэн билигин алта оҕобут алтыан үөрэхтээхтэр. Бэйэлэрин бэйэлэрин тутан ииттинэр үөрэхтээх дьоннор. Бэйэлэр оҕолоох иккилии, үстүү оҕолоохтор сорохторо. Уонна бу Я юного зрителя 17 сыл үлэлээтим. Дьиҥинэн бу туоха куоракка үлэлиир диэн куоракка үлэлиир эбит. Дьиҥинэн биһиги Ньурба театрыгар биһиги убайдарбыт, хаарыаннаах убайдарбыт, эҥин бэйэлээх артыыстар үлэлээн онно анараа дойдуга аттаммыттар. Мин олортон холобура убайбын Курбагосов Анатолий Гаврильевы билигин даҕаны саныыбын. Кини театры театр гыммыт, театр бары улахан оруолларын кини оонньообут киһи этэ. Ол гынан баран ити үтүөлээх артыыһынан эрэ умуурданан хаалан ол дойдуга барбыт. Дьиҥинэн кини народнай артыыска кини курдук куоластаах, кини курдук үчүгэй да оонньуур киһи. Николаев Бүөтүр Борокуопайабыс эмиэ Россия төлө артыыһа буолбута. Эмиэ туох да үлүгэрдээх үчүгэйдик оонньуур Симон Петрович Федотов эмиэ үрдээх талааннаах куурустар эбит, дьиҥинэн кинилэр Аны холобура бу куоракка үрдүттэн олорбуттара буолар ити дьоннор хайдах даҕаны өссө үрдүк ситиһиилэниэхтээх дьоннор ол Ньурба театрыгар тиийэннэр ыраах ыраах аата ыраах эбит диэн билигин сананаахпын санаалаахпын. Билигин даҕаны холобура Борис Иванович Борисов баар холобура биһини кытта үөрэммит оҕолортон оҕотоон кэлэн онно хаала сылдьар. Ол гынан баран бу Борис Ивановиһын бу театр саастаах оруолун барытын тутан, барытын театр, театры театр гынан олорор сылдьар киһи. Кини эмиэ ханнык баҕарар үрдүк туохха званияҕа тиксэр кыахтаах киһи. Ол эмиэ ырааҕынан эрэ манна үтэн-анньан биэрэр киһитэ суох буолан хаалыа курдук диэбини. Ол гынан баран хаалбат ини хайдах даҕаны туох эмэ буолара буолуо. Үчүгэй киһи хаан баҕарар таах хаалбат. Үүнэр көлүөнэ театрыгар буоллаҕына 27 гын оруоллаахпын буолла билигин. Уонна хаамайыттан сөбүлүүр оруолум диэн Ким? Кыһыл ойууҥҥа Оруос баай. Аны Оруос баай буоллаҕына, уруккута буоллаҕына бу сэбиэскэй саҕанааҕы тугунан иитиинэн үөрэҕинэн буоллаҕына баай Оруос баай диэн туохта дьаҕайдаах туохтаах батталлаах куһаҕан киһи баай диэн. Онтон билигин билиҥҥинэн санаан көрдөххүнэ, билиҥҥи олоҕунан санаан көрдөххүнэ буолла Оруос баай диэн үрдээх үчүгэй туох киһи эбит. Даже прогрессивнай дьон дьон туһугар дьон туһугар оҕотун толук биэрэ-биэрэ дьон норуот туһугар үлэлиир олорор киһи эбит. Онон буоллаҕына ити бириэмэ араастаһыыта диэн итинник уларыйыылаах буолар эбит. Уонна оттон сказка оонньоотум уонна. Билигин буоллаҕына туох ото биири этэрим буоллаҕына туох диэн арба. Биһи Саха сирин театрдара эп бу Россия үрдүнэн ханна да тиийбиппит иһин ханнык да театры кытта утарута көрсөн олорон оонньоон кинилэри кытта күрэхтэһэн иһин биир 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 туохха туох да итэҕэһэ уох кинилэртэн өссө даже сорохторуттан ордук театрдар эбиппит бу биһиги тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ ол курдук Россия Россияҕа тарбахха баттанар режиссердэр бааллар Андрей Аабыс Барыһап да буоллун Эргэ Потапов да буоллун Юрий Макаров да буоллун Александр Титигиирэп да буоллун, бу бары олох Россияҕа уон тарбах иһигэр сылдьар дьоннор. Онон биһиги Саха сирин театра ханна даҕаны түһэн охтон бохтон биэриэ уһуо диэн мин эрэллээх. Саха норуотугар саха норуота хаһан даҕаны этэбин дии бу биһи туохпут Төһө да ахсааммыт аҕыйаҕын иһин, төһө даҕаны биһи дьиҥинэн биһи айылҕабыт оннук үчүгэй айылҕа буолбатах. Биһи айылҕабыт үрдээх резкэй тымныы буола тымныы сылаас буолла сылаас. Уонна ол биһи сахалар хаамай туохпут диэн Бу тымныыга, буһууга, хатыыга барытыгар үөрэммит буоламмыт, биһи онно гибкэй дьоннорбут эптиэ. Ол иһин буоллаҕына, ол быыһыгар, ол тымныы быыһыгар ырыалаахпыт, ол куйаас быыһыгар ырыалаахпыт. Онон биһи хаһан даҕаны, ханна даҕаны түһэн-охтон биэриэхпит суоҕа. Уонна бу театрым туһунан эттэххэ, биһи театрбыт салайааччылар Матрона Степановна уонна Алексей Прокопьевич сүрдээх талааннаах дьаһайар талааннаах уонна үрдээх инникини көрөр дьоннор. Инньэ гынан биһи бу эдэр ыччаттарбыт хайаатар даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри ылан иһиэхтэрэ диэн бүк эрэллээхпин.